Һаумыһығыҙ ҡыҙҙар, һаумыһығыҙ малайҙар. Сулпылар бәйгеһе һеҙҙе зәңгәр экрандар эргәһенә Баҡалы, Бөрйән, Баймаҡ райондарының иң оҫта йәш йырсылары һәм биеүселәренең сығыштарын ҡарарға һәм уларға баһалар бирергә саҡыра. Сулпыларҙы бөгөн беҙ Бөрйән районынан Фәнис Ғүмәровтың сығышынан башлайбыҙ. Фәнистең халыҡ йырҙарын оҫта башҡарыуын мин яҡшы беләм. Бына бөгөнгө сулпыларға ниндәй йыр алып килгәнен ул үҙе әйтер. Фәнис, һүҙ һиңә. Мин бөгөнгө бәйгегә халыҡ йыры Гөлкәйемде алып килдем. Әлбиттә, бәләкәстәр араһында йырларға теләүселәр бик күп. Ундайҙар араһынан Баҡалы районынан Гөлнур Латипова. Уға бары 7 йәш. Гөлнур, минең йырлағым килә ти. Уның йырында ла ошо турала йырлай. Был йырҙың музыкаһын һәм һүҙҙәрен Лена Шакирйанова яҙған. Җилдең исәсе килә,
Tezrək güzəsin kilə, dünya gezesin kilə, jırlı ilimə, xizmət etəsin kilə. Qoyas көктән нур сибә, минем jırlısın kilə. İllə, lillə, illillə, миңа нурысын kilə. Qoyas көктән нур сибә, минем jırlısın kilə. İllə, lillə, illillə, һаман jırlısın kilə. Лилия Шәйхуллина Гөлнурдан азга гына өлкәнрәк, уга быел хатта 9 яшь тулган. Шуга ла ул бүгенге бәйгегә бик етди йыр хайлаган. Ул йыр мәңгелек мәхәббәт дип атала. Кадерле тамашачылар, был йырды һез Тимур Исмәгыйлов башкаруында ишетеп беләһегез. Ә хәзер әйдәгез Лилияны тыңлайык. Был йырның авторы Рим Хәсәнов. Мәңгелек мәхәббәт, әнинең күзләре, юллар әйтелгән, әбинең сүзләре, шуны сөкенеш, туган аңлыйбыз, сүзләрнең аклыгы, күзләрнең сафлыгы. Күзләрнең сафлыгы. Сиңер күңел яшьләр, узулы китәләр, тормыш күперләре, үтәсе бар әле. Тормыш юлларында, янымда үзләре, әбинең сүзләре, әнинең күзләре, әнинең күзләре. Кайда ташласа да, үзеңне язмышлар, картайтып ашыгып, үтәдә язмышлар. Һәр вакыт хәтердә Һәр вакыт хәтердә сакланыр Бакалы районы биюсләре бик дәртле көтүселәр бию менән дәвам итә. Был биюсләр Бакалы авылының пионерлар һараенда бию түңәрәгендә шөгыльләнә.
Әсәнкәдова. Ул Баймак районы Кылсыра авылынан. Был ерда һеҙҙең баһаларҙы көтә, ҡәҙерле тамашасыларыбыҙ. Үҙ ерендә үткән сәскәләр Ayrılığın uzak yıllarında Müjde yananlarda yürmenin Lekin gülder hüdün şekilliler Koşup türkügendi gürmenin Gülder mine havmı havmı diger Aldarıma hoş yeseseler Bir kağandım hizve bir Günder mine havmı havmı diger Ud yerinde ötken seskeler Günder mine havmı havmı diger Aldarıma hoş yeseseler Bir kağındım hizve bir kağındım Ud yerinde ötken seskeler Ud yerinde ötken seskeler Ud yerinde ötken seskeler Сылпылар бәйгеһендә төрле халык биюҙәре менән сығыш яһаусылар бик күп булды. Бына сыйған халык биюен башҡарыусылар быға тиклем юҡ ине. Баҡалы биеүселәре был дәртле халыҡтың биюен алып килгән. Ул бейеү Наны Цуха тип атала. Нимә аңлата тип һорарһығыҙ был һүҙ, был бейеү? Юҡ, әйтмәйбеҙ. Биеүҙе ҡараусылар уны үҙҙәре төшөнөр. Nane Zocha, nane Gad, Maikena magayodat, Sirvijava palarom, Maikena magayodat, Dai da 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 da. Dadakini mangachinya, hachinya sunakune, nakine saochinya, nabashava beruchaya, da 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 da. Илдарҙың тулҡынланғанын күреп һиҙеп торам. Илдар Ғәзетдиновҡа ла йырларға сират етте. Таныштырып үтәм, Илдар Ғәзетдинов Баҡалы районы Иҫке Ҡорос ауылынан.
Ә ул башкарасак йырның авторы Ризван Хакимов. Сәскә гомере. Şeşkege kulma, kurşe şeşkege kulağını tuzma. Şeşke ömrü bik bik azgına, şeşke ömrü barı yazgına. Şeşke ömrü bik bik azgına, şeşke ömrü barı yazgına. Mühabbet bitu yazgı şeşkedey boyular taşı mıngı yazıte yazlar az deyip ukine kurme şeşkedey şahır görşula yutin yazlar az deyip ukine kurme şeşkedey şahır görşula yutin. Ömerler altın, süyüler yalqın, yazgı saf şeşke, көңілде atın. Yazın naz bulur, nazın yaz bulur, şeşkedey şağır, gör şulay qalsın. Yazın naz bulur, nazın yaz bulur, şeşkedey şağır, gör şulay qalsın. Şeşkedey şağır, gör şulay qalsın. Şeşkedey şağır, gör şulay qalsın. Илдарда тыңланык, ә хәзер бәйгене кызлар дәвам итә. Сәрмәсен. Ошо матур елга тураһында бакалы кызлары йыр алып килгән. Был йырның музыкаһын Рим Хәсәнов, ә һүзләрен Сафуан Алибаев иҗат иткән.
Кадерле достар, Ысулпылар бәйгеһе ошының менән тамам. Ошоныһын итегеҙгә төшөрәм. Бөгөнгө бәйгелә Бакалы, Бөрйән, Баймак районының иң оҫта йырсылары һәм биүселәре көс сынашты. Ошо сығыштарға һеҙҙең баһаларҙы көтәбеҙ. Ә хәҙергә киләһе сырашҡанға тиклем сағыу тауышлы йырсыларҙы, оҫта биүселәрҙе көтөп, һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Киләһе сырашҡанға тиклем һау булығыҙ.